Jangan sedih ya, anak lu gua makan. Iya. Tega amat lu, anak belum SD udah dimakan aja. Kampung sepi amat ya. Ah, udah ini. Apa nggak gua bakar kali ya rumah warga biar rame? Ya, lu digebukin warga malah. Gua makan nih, anak lu gua balikin tuh. Halte belum lewat ini teh. Haltenya dibakar sama masyarakat. Buset. Tapi lu gua lihat-lihat ganteng juga, Le. Ya, dari mana? Dari Mata Raja. Ya. Emang lu kira gua Ian Kasela? Rambutnya pang. Tuh. Iya, ngapa? Gua makan tuh. Lah, kasihan amat dia. Buset. Udah gua dimakan. Anjing gua parah bener ini gua. Suruh jagain rumah kosong. Kesel bener gua. Kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. Lu kesurupan. Maung, maung. Set bocah, lewat-lewat aja, kagak ngargain gua sekali. Mana muka pucet banget kayak orang habis tipes. Udah pelek, biarin aja, orang klaster kayak gitu mah. Lagunya biasa tinggal klaster tuh. Lah, udah bangun ya no? Sama si Ateng. Gua minta temenin dia aja. Gak mati gue ya. Menteri lu gue bom. Bodoh amat. Ayo Bang Le. Apa lu ding? Lu ding. Ngapain Le? Lu lagi yang biasa kan? Iyalah. Temenin gue. Kemana? Lu suruh jagain. Lu rumah kosong yang belum jadi sama Cing Haji. Buset, ada dokunya nggak? Selalu. Ya nggak Teng? Kita mah Iya. kalau ada dokunya mau, ada Ayo hepeng. Ya udah aja, udah, yuk. Ya udah. Nah. Ya udah Le, kita gas aja ini mah. Ada dokunya mah. Lu datang bawa bangke ding. Gue beresin dulu ya ding. Emang bangke lu ding. Ayo kita let's go. Yuk. Oh saya baru kabur kagak lah. Ini lama banget. Iya, rewel banget nih kayak nenek-nenek. Mana sih rumahnya? Duduk. Lu pada berani kan? Gue mah berani ding. Gak tau udah tuh si Ole. Serem banget di rumah peninggalan Belanda. Ah, gue juga bingung bang ini. Encing gue parah bener. Cuma beli pintu dong no, baru udah. Ayo temenin. Di kandang bebek pintunya. Justru kan baru pas dibangun ini serem banget. Apa yang dijaga kayak gini ya? Gue juga bingung. Udah masuk lu. Wah, Ayo, lu yang depan tengah, gue berasa ngeteng ini. Oh iya, lu sini dulu. Belah sini. Iya. Lu berani kan, Tan? Kuncinya nyari sendiri. Nyiksa banget lu ding. Saat sendiri dulu. Gue masih takut bang, ada duit aman. Kalau nggak ada duitnya nggak mau kan kita ya. Udah kan. Sampai dulu lagi lu. Piknik gimana ya? Kayak tinggal taruhin helm doang, kamera sama lilin. Iya. Odi jadi yang si botak. Apa tuh? Komedi. Ula Sanca ya namanya. Sonco. Gue nggak paham gue sama. Oh Heri Panca, Heri Panca. Oh iya. Bodoh lah. Siapa kek? Cemilannya mana ding? Ntar besok aja besok. Iya. Woi gue dichatinin lagi. Cing aja nih. Suruh cek ke atas. Dulu dulu Teng. Gua Takut gua. sama gua juga. Nah, Teng lu parah banget Teng. Gua ngecek yang lain gua ntar. Bener lu ya. Ya, ntar kita bisa-bisa ngeceknya biar cepet kelar. Ya udah ntar gue ngecekinnya nih taman dah tuh. Ya udah, Yang ada pohon-pohonan. Gua ke atas ya. Iya udah lu ke atas dah. Lu mana ntar? Gua ke sekitaran sini, gua lantai bawah, lu area luar. Iya udah ya. Buset, ini rumah gede begini. Motornya lagi mana ya? Ruangan kosong. Apa yang dicariin sih? Lu ngebalak mulu, kayu kasok mulu, serem banget lagi. Nyet lah, kalau butuh duit mah mau gua kemari. Lah, kayak bocah yang tadi lewat. Wah, yang maling nih dia nih. Habis lu sama gua lu. Weh, mau nyolong lu ya? Mari-mari. Macem-macem lu gua warga sini. Ditanya lu diem aja lu. Gua lagi sewot gini lu. Aduh, si aneh. Lah, yang tadi mana ya? Ih, ngikutin gua. Jangan-jangan pergi kali ya. Ih, serem ya. Kalau agak diupahin mah gua kagak mau ini. Serem bener ini. Buset, berbarang pisan. Apa yang dijagain sih? Waduh, ada suara-suara kagak beres nih. Aku ke bawah aja dah. Kemarin mandi. Dia. Ngapa lu teh? Sama tadi bocah yang tadi ada di jendela, ngilang. Bocah mana lu? Ini tadi kita main satu, terus nyelonong aja. Iya. Sih, yang mana? Yang mana emang? Tadi yang datang sebelum Obi. Oh, yang bocah lewat aja? Iya. Buset. Lu liat mana, Le? Itu di jendela situ, aduh. Langsung bisa hilang. Serem aja? Iya. Di atas, Ding. Ada suara jatuh. Masa iya? Ya, aku mah kagak tahu itu apaan. Jadi serem begini nih. Buset, mampu lu nih. Udah 3 episode gua, bisa sawan ini gua. Lu kagak tahu ya? Di atas ada suara, Ding. Kunci jatuh, kayak barang jatuh dah. Sudah serem aja tuh. Teng. Sini. Belakang lu, Teng. Apaan? Itu. Itu apaan sih? Nengok aja, nengok. Gak sih lu, Ding. Ya ngarang aja perlu. Lu makan bukan pengarang. Tengok aja, Teng. Tengok sendiri, Teng. Ah. Ini beneran, Teng. Coba gue tengok ah. Ah, kagak ada apa-apaan juga. Kagak ada, lu lihat tuh. Mana? Ayo, Teng. Ada Teng di situ beneran. Ada aja lu. Tapi gue beneran ini, beneran. Parah nih lu, mana masih muda. Belum hoho-hoho lu. Tapi kan beneran gue. Duduk ke situ gua. Nah, kalau bertiga gini tuh ngumpul enak. Iya, Teng. Bener. Ngapa lu? Ngapa sih lu kayak bocah sakau? Ya Allah. Belakang gua pasti.